Hili hāngkahai statement kaphangā, Jishu Khristana, Khrista eina i rāzang haira da ngakaoshok tui hi, paokaphā gospel mati khalei chili, John mangna record sāhaida lei. Khangatei gospel li ithum masamphangmana. John chapter 19 wui verses 28 and 29 chili ithumna kapā ta atam tharan chili samphanga. Ili rāzang haira kaji tui hi ithumwui vang kaman sālāk kahai, shilāk kahai statement akhana. Aruihon kasā atam hili, Bangalore hili, kasā hi thangthangli mataikāda khaleina. Hiwui alungli thangkachida ithumna khamor eina mahāngshok sālala, iya rāzanga chang kaji kayākshida feel sākhala thangkachida. Ava avābing, naoshinao khanganui singda khaleiya ava avābingna thei, thei. Bing china, nao khanganui china thangkachida rākazang kaji, mami i rāzang haida da kayākshi hāngla, khangachāna wa. Li, tara̱wui shimwui phasāli thāda khangachāna wa. Varivarana semkahai ithum phasā hili, tara̱wui sharuk hiyākhali suitāmeiakha ithumli rāzanga kaji chi, Varivarana hithāda semkahaina. Kala ithum phasā hi, kasāli zatda ot sāda, thaklāk eina dehydrate sālaga ithumna tara makhamang atam chitharan, ithum hi pass out sāpai, thivākapai apongla lei kaji doctor nala hānga. 2020 li, corona, covid first wave hi marlāk eina rālaga, lockdown sāhailaga, kateokha relax sākhami atam chili, Bangalore li pamda khalei ithumbing, yaron ngalāna chungmeiya. Thāda kathao sikla shimli pamrāknaira sai ithum ayarli yaothuishoksa da plan sāda. Rā Kolar li ithum mi thumrā lāngda leira. Ithum vāya chili vālaga picnic, thāda vāsā, thāda chili sāvāruishailaga pam china. Phazākhuilaga, ithum yangkālaga ithum Kolar li khavā mi zangser leira. Ngalung pam chiwui eina yangkākha kaphungnao kateonao khalei da ya. Ngalung mang eina, songseina na khalei. Ithumna chili yangkālaga, ais, kanganao sila da, ngazeka china. Cho, kasā da ithum mi tharāda phangā shika, shanaola mati phangā zanga. Ithum mi prepare la masālākla chili kākhavai vākahaina. Kasā atamna. Ithum chili zat, kākhavai zatthuikahaina. Ithum ngachai chili ithum ngasotnao akhana, awui bag li taranao, bottle kathum shika, shaksālaga phung china wa. Kha ithum zat mamānlaga kateokha mai kākaphok chili ngasāmlaga, arui tara kaphungpai ngasāmda leilaga ithum zatthuihao. Chieina ahai makāla handathuikahaina. Ithum tara maphunglākla mi tharā lāngda. Tharāda phangā shika ithum chili kai. Shongfa mang thuihaida ngalung tungli ngarei zatlaga. Chotlāk haowa. Zingam kasāna zang ithum katong hi rāzang chot sārao. Ya, shanao kaikhava chapngaila, kachapla zang. Ta, ya, rākazang, rākazang chi mi katongna hāngda. Rākazang kaji eina, rākazangwui kachot chi chithang ina mathālāk eina feel sākhui. Kha kala mahailāk eina ithum ngachai chili, thāda kala kashi kathāva, mashokmana, ithum ringphālāk eina handaluishida, pung kathum shika zanga ithum chili kāla katā chi chang. Arui krush tung hili Jishu Khristana, kachot kachāng kayākha phunglaga, mikumowui morei saikora tension leilaga, awui akhama phunglaga ngayuihai thākahaiwui kachot phunglaga. Zingham kasā, krush tung chili, da khalei atam chitharan, awui phasā chili, atam chitharan. Kala zingham kasā chili ana kāngayuihaida khalei atam chitharan, awui phasā chili, rākazang chi marlāk eina rāhaokida, ya, ili rāzangnaira kaji Jishu Khristana ngakao kashok tuina wa. Hili interesting sālāk kahai side note akhava. Shipaiva china, shipai akhana, Jishu Khristana rāzanghaira da vaokashok atam chitharan, shipaiva china, awui thing akhanali kachonshi, sponge akha, masisanglaga, kathura atheira chi rurkhuilaga, Jishu Khrista khamorli namkāmi da hānga. Hili ana si kachinna thing hi, hyssop arong sichinna da hānga. Kha mi kaikhana hi mistranslate sākahaida leira, misinterpret sākahaida leira. Khiwuivangla jiakha hyssop kaji, thingrong yur hiva nemlāk kahai ayurna da hānga. Feet 3, feet 2 3li machuikhameiya thingphangna da, kaikhana hānga. Kha ithumna Passover, khare Passover makānkhami, Israelnaobing, rao pamli pamda leilaga, Egypt ngaleili pamda leilaga, athumli Varivarana, kānkhami, makānkhami zimiksho thang chi, athumli kathāda instruct sākhala jiakha, nathum yao taizalu, kala yaowui ashee chi nathum khamong pheili neohailu da instruct sāda. Kala athumli instruct kasā athishurda, khamong pheili neokakā, yaoshee neokakā chi arui hānglaga hyssop chi aphang chieina neokālu da hānghai jina wa. Chieina Israelnaobing chi atam rao pamli Egypt ngaleili kapam atam chitharan, neokakā yaowui ashee chieina athumli kala kashi eina makārmi, kānkhami samphanga. Arui Jishu Khristana krush tungli chotchāngda tāda khalei ashee chieina ithum okathuiwui morei hi ana khuithui kajina. John hi, gospel matiwui ngachai chili naomeikapta kakapi, gospel na. Chieina mashoilākla, ana kakapi atam hitharan, mangāli kapikahai Gospel kathum, Matthew, Mark, Luke kapikahai chi, chili miss out sākahai khi leikhala chang chi ala mathālāk eina machuklaga kapilākda leira. Jishu Khristawui khararchanli miss out masākhavai anala machuk kazaklaga kapilākda leira. Kha mataimeikap kaji akha chiva, Varivarāwui Manglā Katharana kasak khami athishurda inspire sāmilaga kapi kasang tuina. Chieina ithumna, Varivarāna hili Jishu Khristawui kaphangā statement hi kapisang khangasakwui maram kachungkha leisālapai. Ithumna theingasakngai kachungkha leisālapai. Kha chi zimiksho ithumna kathum, maram kathum ithum yangngarumsa. Khareli, Jishu Khristana i rāzanghaira da ngakao kashokwui maram, ithumna theingasakngai maram chiva, Jishu Khristana krush tung chili mi akha sāda, ithum mikumo akha sāda, mikumo akha thāda, kasip kasā khānglaga, kachot kachāng khānglaga, ana rākazang chi ithum thāda feel sālaga, ana matui kashok tuina kajina. Johnna Gospel hi kakapi atam hi 100 AD shikha atamli kakapina da hānga. Jishu Khrista thihailaga zingkum 70 shikha kateo langkahaiwui mamang atam chili kakapina da hānga. Atam hitharan hili Gnosticism hoda religious kala philosophical thought marlāk eina akha ngayaosai da hānga. Athumna khi kathāda tamchitheikhala jiakha, manglā hi kaphāna, kala phasā hiva zakkashina. Phasā kala sāzak kapai otbing hi zakkashina kajina wo. Chieina athumna kahāngva Varivarā hi manglāna. Chieina Varivarā hi phasā mavaipaimana kajina wo. Makaphā, makathara phasā chi Varivarā maleipaimana kajina. Athumna shitkasangva Jishu Khrista hi phasā mangavāmana kajina wo. Mina yanglaga kathei chiva thāda phantom chang, thāda ithumna ramshongwui khararchan ngavādala, khamayāli samphanga kaji thāda khararchan ngavādala, thāda shongfa ayarli nganingsāya kaji thāda azakmang kachitheina da athumna tamchithei. Athumwui shitkasangliva Jishu Khristana shongfali kazat atam chitharan pheichon mangavāmana kajina wo. Athumna kathāda argue sākhala jiakha, Jishu Khristana krush tung chili chotchāngda ithum vang thikhami kaji hi amahāwui vang manga kajina wo. Ithum morei pheomikhavai vang thāda ritual akha sāda sākhamina. A kachot kachāng, kakhanang sikafa maphunglākmana da athum tamchithei jina wo. Athumwui kaphaningliva, Jishu Khristawui maramli athumna hithāda shitkasang eina, hithāda tamkachithei eina, Varivarāwui pangshap hāngkachitheina da phaningsai. Kha Varivarāwui khangarān kala Varivarāwui ithumli theingasakkhangai chi athumna sākhamda lei kaji athum matheirarmana. Khiwuivangkhala jiakha Jishu Khristana mi akhali, mikumoli ngatangkhuisa jiakha, ithumli ngatangkhuira jiakha, a hi ithum akha ngasāda rāphalungra kaji kapikahai lei. Chieina hili Johnna atam chitharanwui Gnosticism bingli theingasakkhangai chiva, Varivarāna Jishu Khristana krush tungli chotchāngda, chapngachāda vaoshokda khalei tui, wuklung kaida vaoshokda khalei tui chi, thāda amingwui vang kasā maningmana, kachangkhat ana chotchāngda wuklungli ngasheida ana vaokashok tuina kajina. Ithumna phaningungsa, Jishu Khristana awui ministry mahaophokranglaga, lamhāngli zimiksho 40 thang vākakhum atam chili, zimiksho 40 thang khumkahaiwui chili, Chipee china ali rālaga rāsuidala, ngalung hi khamui yonngasaklaga shailu da rāsuidala. Khiwuivang, Chipee china phaptā jina wo. Jishu Khrista hi mikumo akha sāda, phasā khavaiya mi akha sāda, zimiksho 40 thang kashak kazā mazāakha, awui vangva darkar sāmeithui, ana ningchāngmeithui kaji atam chiliva kashak kazā hina, khamui hina kaji thei jina wo. Chieina ali khamui eina rāsui kajina wo. Chili langmeida Chipee china temple wui kachui aton chili Jishu Khristali khuikālaga, huiyan ngoktālu, na Varivarāwui naomayarana jiakha na mathimra, Varivarāna nali kanmira da ali challenge sāda. Chipee china thei, Jishu Khrista hi mi akha sāda, phasā khavaiya mi akha sāda, ana chieina ngoktālaga ngaleili tāshir kachang sisiya, phasā awui tek, phasā tekra, kaira kaji chi, Chipee china thei. Jishu Khristana Gethsemane yāmguili seihā kasā atam chitharan, mangāli rāda khalei, ana krush tungli phungmi, kachot kachāng phungki kaji, mikumo maroi saikorawui vang ana nganingmi kaji chi machuklaga, awui kachot china ali shairinra ashen tai jida. Mikumo akha sāda ana maphungkharar kachot chi ithumna chiwui eina theipaida lei. Varivarāna ithumli hiwui eina theingasakkhangai va, Jishu Khristana krush tungli thida khalei hiva, thimikahai hiva, khararchan mang maningmana kajina. Aja thot Vareshi ithumli hāngda khaleiya, khararchan mang maningmana. Ana mikumo akha sāda chotchāngda ithum vang thimihaida lei kajina. Kala aruila, chot Khristana ithum lungli mapamsai i sālala, ithumwui vang pāngli pamlaga ana mikumo akhawui ka point experience sākahai Jishu Khrista china ithumwui vang Varivarāli phayatmida lei kajina. Point kakhaneli, athang ithum mamangli hāngngaira. cross tungli pamlaga, awui sākhangathabingna nothākahaiwui kachot. Kala ithumna text li yangakha, Varivara avāvana moreiwui vang eina ali mayangreithuimihaowa kachi thāda ana, ya, iwui Varivara, khiwuivang na ili nothāhaokhala, khiwuivang na ili malaihaokhala da ngakao kashok kachot. Manglārinwui, manglāwui avāvawui eina awui manglā fellowship ngapak thuikahaiwui kachot, manglāwui rikachang chila kahāngna kajina. Kakhaneli, mikumo ithumwui phasāli tara mazangakha maokthui kapai chi thāda, ithumwui manglārinlila Varivarali fellowship makhalei atam chitharan ithumwui maokthuipaimana kajina. Ithumwui wuklungli Varivara mangna chipuimi kapai ka khalei da hāngda, ithum mikumona khikhi eina chipui khavai sālala machipemrarmana. Varivara chimangna chipuimishapa da hānga. Ithumna Psalm 42 li laa einala sāi, "As the deer panted for the water, so my soul longed after you." Chaolanao china khamathinga tara mangkhangai chithāda, iwui wuklungna, iwui manglāna Varivara nali phāya kaji ithumna Psalm li kapā samphangda. Isaiah chapter 55 lila kapihaida lei, rikachanga saikora iwuili rālu dala kapihaida lei da. Ithumna phaningsa, Jishu Khristana kharinga tara maramli tamchitheihaida lei da. Samaritan shanaopa chili, rakhongli, guha chili, Jishu Khristana khararchan kasā atam chitharan, Jishu Khristana kharinga tara maramli hānga. Kha shanaopa chiva okathui shong eina phaninghaokida, yo, mipa hiva Jihudinao akhana, Samaritannao akhali khararchan masāpaimana chi thei, ili tara poda lei chang. Kathā kahai khala da shanaopa china matakhaka. Kala chiwui tungli kharinga tarawui maramla matuida lei. Avāhamla makhuirā, kathāda sokkhui kaji khala chang da machukda. Kha Jishu Khristana, rakhong hiwui eina khamanga mi saikora rāchangluishitra. Kha ina miki kaji tara hi khamangbingva marāchangluimara da ana hāngda. Nawui tara chi marāchangda okathui shong eina, ila apam ojā shonngaimana da hāngda. Lui kaji tara chi ili khami vangsa. Ila apam hili rālaga tara marāta shonngaimana da hāngda. Ithumna thei kaji, khararchan chi kapā da atam chitharan ithumna thei kaji, shanaopa mirin chi, ada kashunglāk kahaiya mirin chili maokthuithukida, mibingwui mangā chili, mi tara rākashok atam chili ngathor masāranglaga ngathorli rākashok atam chili a marāngaithui jida. Ngazin rākashok atamli marāngaila, ngashun alung chili khipākha makashok, mashokkhangai kasā atam chili ana tara vākashokla Jishu Khrista samkaphangna. Chieina Jishu Khristana shanaopa chili awui agaharawui maramli khararchan sāphoka. China shanaopa chiwui vang kharinga tara samphang khavai khamong shokmi ngasai. Khiwuivang khala jiakha, kharinga tara kaji hi khalem eina, ithumli khamasai eina khamina chi sālala, ning khangatei kala hamkasang eina haophok china. Chieina Jishu Khristana shanaopawui thuikahai mirin, awui ringrākahai mirin chi pheishokta shanaopa chili ning khangatei atam chi ana mi china. Aja okathuili, ithumwui ngachai hilila, Bangalore li pamda khalei, arui hili kazipda khalei ithum ngachai hilila, Varivara mangna chirmi kapaiya rikachang, manglāwui rikachang mi mazangda leikhala chang. Ithum ngachaili zangda leisākha, Varivarana aja ithumli phaningkhui ngasakngaiva, Jishu Khrista mang china ithumli chirmishapa. Chieina ithum kharinga tara chi ithum ngasāsa kajina. Kakathumali, kala khanaowa sāda, Johnli, Varivarawui Manglā Kasar china kasakmilaga, Jishu Khristana matuikashok tui hi kapisang khangasakwui maram akha chiva, text hili mathālāk eina tharzar eina kapihaida lei. John chapter 19 wui verse 28 hili tharzar eina kapihaida lei. Ina pāshokmige. Chiwui thili Jishuna ot kuphaira kaji theida, kathara lairikwui tui chi ungshung khavai, jida lei. Kathara lairikwui tui chi ungshung khavai, I rāchanghaira da hānga jida. Kathara lairikli hāngkahai tui chi ungshung khavai, Jishu Khristana I rāchanghaira da hāngshoka kajina. Ithumna Psalm number 22 wui verse 15 chili khayang atam chitharan, iya iwui pangshap shimānserhaira, iwui male, iwui khamola thenghaira da Jishu Khrista chili kapihaida leida. Psalm 69 wui 21 chilila, ina rākazang atam chitharan, athumna ili kathura theira mimanga da hānga. Ithumna hāngkahai Psalm khaniwui kachangkhat mathālāk eina khayang atam chitharanva, haokaphokli Davidwui kachot maramli kahāngna. Kha ithumna full meaning chi, whole context chili khayang atam chitharan, Jishu Khristana krush tungli hoktanglaga kachot chili kahāngna kajina. Kha hili ina phap matākharar, kala iwui wuklungli ringphāmeikap kaji akha chi khikhala jiakha, Jishu Khristana aya ngazinwui eina kashak kazāla mazāda leimara, ali bichar sālaga, manuishilaga, shaoda, chiwui tungli chotlāk eina, ali shaoshankhavai cross chi eina da ngavārā ngasaklaga, yotpi eina shaoshanhailaga, cross li khangkahaida lei. Ashee longtāda, rikachang china, khamorla mamakārarla, tui mamatuirarla, khalei atam chitharan, ningshimānhaokida khalei atam hitharan, ana kathara tuili hāngkahai tui ungshungkhavai kaji machukmi jina wa. Khiwuivang a hi machukmihaokhala chang kaji, ili question sāngasaka. Max Lucado kaho mipāna kakapi lairik, He Chose the Nails kaji lairik chili ana hithāda hāngngaida lei. Mikumo ithum hiva ning bichar sāra kaji chi Varivara Jishu Khristana theiya da hānga. Ithumna ning phungpaora kaji theiya. Ithumna machuklaga ning hi doubt leihaora kaji chi Jishuna theiya da hānga. Chiwui vang eina ithumwui kuingatok hina, ithumwui ningphaning hina maram sāda, ithumwui wuklung hi Varivarawui leikashi eina mangapakthuikhavai vang, Jishu Khristana khanaowa atam hili, awui khanaowa khakashot hili, nathumwui vang krush tungli hokthangmida khalei i hi nathumwui huikhami lāka, nathumwui Messiah chi i lāka kaji ana khanaowa sāda sākhi kasāna da hānga. Ina manguisākha, ithum mi kachiva khararnao naoshinao san matheila, marakhali, ta Vareshi sāda khalei hi thāda masanglākla da khamachuk ngavālākda leira. Iwui mirinla chikathā kachungkha sangpam. Ta ina seihā sāda khalei hi athei matheilākla, ngahānkāmilākla da question sāda ngavāda. Jishu Khrista hi Varivarawui naomayara ngasāsālākla da question sāda ngavāda. Kachot kachāng atamli marakhali ta ithum Vareshi sālaga kaphā sākhavai yang eina honnāda khalei hili khamathā leilākla se da khamachuk ngavai. Arema mangasāmarāmla da khamachuk ngavāda. Iwui ngasotnao akhana achakum ini ngasopamlaga Christian sākhangnaola ana hāngda. Nana church li ot sāda lei, ithumna church kāda lei, seihā sāchingda lei. Ta thi kachanglaga, mei fulaga zingramna maleisāsi chāmana ngaira chang da ana ili ngashan sākahai eina hāngda. Mikumo ithum kuingatok hiva chithāda machukshina wa. Doubt leizālāk china wa. Chi Varivarana makathei maningmana. Jishu Khristana makathei maningmana. Chieina Varivara china ithumwui doubt hi, ithumwui ningkhamong hi khuithuihaikhavai da Old Testament li hāngkahai, marānkahai atui kachungkha Jishu Khristawui mirinli ungshung ngasakda leida. Old Testament wui atam chili hāngkahai athishurda Messiah huikhamiya hi Bethlehemli rāpharāra da hāngngaida leida. Mafu katui shanao akhana rāpharāra da hāngngaida lei. Jerusalemli ana awunga thāda khayākakā eina zangra dala hāngngaida lei. Awui miyurbingna ali reject sāra dala hāngngaida lei. Awui sākhangathana ali yorzāra dala hāngngaida leida. Ali miyur mangāli bichar sāra. Kala ali bichar kasā tharan a khamor mamakāmara, saikorali kapihaida lei. Jishu Khristawui mirinli saikora mangapatlākla ungshungserda leida. Chimang maningla, ali kashaola shaora, machorala machorora da hāngngaida lei. Manashida ali krush tungli shaoshanra kajila tharzari eina zingkum shāshāwui mamangli Old Testament li marānmihaida khaleina. Kala khali kasānaobingli ngarumda ali shaothatra, kala ana yangkashinaobing vang seihā sāmira kajila tharzari eina kapihaida khaleina. Kachungkha lei, aruila mahāngrang kaji kachungkha Jishu Khristawui mirinli ana fulfill sāi. Varivarana hi eina ithumli theingasakngaiva. Chi hi ithumwui kuingatok hi da maningmong eina machuklaga, Jishu Khrista thimida khalei ithumwui maningmaida da maningmong khavai. Kala krush tungli thimida khaleiya iwui naomayara, nathumwui huikhamiya Vare chilāka da Varivarana ithumli ajawui text hi einala ithumli shākhi sāda khaleina. Aruihon thot hili danger sālāk kahaiya, ning sāzālāk kahai akha, especially ithum city li pamlaga ot sāda khalei, ichichāwui sāda khalei ot sālaga ngarinlāk eina ringshapda lei. Ringphāla ringphāpipai, rent la ina mi, tolop la ina kasā shuda samphang, iwui sākhangaila sāpipai da. Ta hi atam hili se, church makānla hi sāra lei, ina kashi chak kashi ot masākhavai da hi da. Ta Vareshi masāla hi sā, seihā masāla hi sāra lei, ina makaphā ot chi masākha, mili sāzākhavai ot chi masākhavai da se, chi chak lei, kachang sā atam chi. Kha ithum aja mashung, mashung sā. Jishu Khristana krush tungli na iwui vang kachot kachāng da, wuklung kaida ithumwui vang ashee tāmi. Chimang machila, Avāva Varivarawui eina ngapakthuikahai mirin chi maringkhavai, manglāwui rikachang mirin chi, chili maokthuikhavai ana ithum vang khuisung mathimi. Kala nawui vang thimida khalei, khuisungli chotmida khalei hi nawui vang lākho kaji mashākhi sāngai. Chieina aja ithumli rāzangngai kasā chotro ithumli kapihaosa. Kala aja zimiksho ning khangatei eina, kala hāngkasang eina, kharing ngateida Jishu Khristana ithumli